lot o gemau. Mae gen i tegan o'r enw Rosie y Cwningen. Hi'n hoffi darllen ac hi'n ballerina. Mae, mae caw yn gallu gwneud unrhyw beth mae eisiau. Mae'n gallu mynd am gemau a unrhyw beth doniol. Rydw i'n gallu chwarae gemau. Dyma Rosie y cwningen. Hi hoffi darllen ac dawnsio. Rydw i yn hoff iawn o cameras. Rydw i'n hoff iawn o cwningod hefyd. Mae, mae'n gallu chwarae gemau a rhywbeth. Rosie'n hoffi chwilio am pethau ac hi'n hoffi dawnsio. Rydw i yn, yn, yn hoffi tynnu lluniau o, o, o pawb yn y byd. Rosie yn hoffi tynnu lluniau gyda papur. A rydw i yn hoffi chwarae gêm.